le fleuve, à Monsieur Ernest Le Gouvet. Ravi des souvenirs clairs de l'eau dans sa breuve, la terre, j'ai conçu cette chanson du fleuve. Derrière l'horizon sans fin, plus loin, les montagnes, sur leur sommet que nul témoin n'a vu, condense l'eau que le vent leur envoie. D'où le glacier, sans cesse accru, mais qui se broie par la base et qui fond en rongeant le roc dur. Plus bas, non loin des verts sapins, le rire pur des sources court parmi les mousses irisées, et sur le sable fin pris aux roches usées, du ravin de là-bas sort un autre courant, et mille encore. Ainsi se grossit le torrent, qui descend vers la plaine et commence le fleuve. Mais l'eau court trop brutale et d'une ardeur trop neuve pour féconder le sol. Sur ses bords déchirés, aubépines, lavande, étain, genêt doré, trouve seul un abri dans les fentes des pierres. Voici que le torrent heurte en bas les barrières, de sable et de rochers par lui-même traînés. C'est la plaine. Elle s'y perd en chemin détourné, qui calme sa fureur. Et quelques petits arbres suivent l'eau qui bruit sur les grès et les marbres. Ces collines, dernier remous des monts géants, flots figés du granit coulant en océan. Ces coteaux, maintenant verts, se jaspent de taches, blanches et roses qui marchent. Ce sont les vaches, au plus près, les petits bétails. Le tintement des clochettes se mêle au murmure endormant de l'eau. Les peupliers pointus aiment les rives plates. Voici déjà que leur file passive escorte ça et là le fleuve calme et fort. Les champs sont possédés par les puissants. Au bord, ceux qui n'ont pas l'espoir des moissons vont en foule, attendre l'imprévu qu'apporte l'eau qui coule. Paillettes d'or, saphirs, diamants et rubis, que les roches, après tant d'orages subis, abandonnent du fond de leur masse huminée, sous l'influx caressant de l'eau froide, obstinée. Que de sable lavé, que de rêves promis, pour qu'un peu d'or, enfin, reste au fond du tamis. Prends ton bâton, chercheur, la ville n'est pas proche, et d'obliques regards ont pesé ta sacoche. D'autres, durs au travail, s'aimeront les plombs des grands filets. L'argent frétillant des poissons gonfle la trame grise, apportant l'odeur fraîche et fade qui s'attache aux engins de la pêche. Mais le gain est précaire, et plus d'un écumeur descend, cadavre enflé, dans le flot endormeur. Le fleuve emporte tout, d'ailleurs, car de sa hache, le bûcheron, tondeur des montagnes, arrache les sapins des hauteurs qu'il confie au courant. Et plus bas, la scierie industrieuse prend ses arbres, et le fleuve étant complice encore, les dépaisse, malgré leur révolte sonore. Puis la plaine avec ses moissons, puis les hameaux, d'où viennent s'abreuver au bord les animaux, bœufs, chevaux, tandis qu'en amont, les lavandières font claquer leurs battoirs sur le linge et les pierres, ou bien plongent leurs bras nacrés dans l'eau qui court, et, montrant leurs pieds nus, le jupon troussé court, chantent une chanson où leur roi les épouse. Chanson, pieds nus, bras blancs, font que ce gars en blouse, distrait, laisse aller seul son cheval fatigué, fumant, poitrail dans l'eau, par les courbes du gué. Ces feuillages, en plein courant, couvrent quelque île qu'on voudrait posséder, pour y rêver tranquille. Puis des collines à carreaux irréguliers, des petits bois, plus près de l'eau, les peupliers et les saules. Le fleuve élargi, moins rapide, s'emplit de nénuphars, de joncs. Dans l'or fluide du soir, les moucherons valsent, mais rapprochés, maintenant les coteaux s'élèvent. Des rochers interrompent souvent les cultures en pente. Tout le pays pierreux, où le fleuve serpente, nourrit, pauvre et moussu, la ronce et le bandit. Le courant étranglé dans les ravins bondit sur les roches, ou bien dort dans les trous qu'il creuse.
Mais l'eau n'interrompt pas sa course aventureuse, malgré tant de travaux et de sommeil. Voici la brèche ouverte sur l'horizon obscurci par la poussière d'eau. Le lit de pierre plate finit brusque et le flot, pesante nappe, éclate en un rugissement perpétuel. En bas, les rocs éparpillés, comme après des combats de titans, brisent l'eau sur leurs arêtes dures. Au loin, tout est mouillé. L'audace des verdures, plantureuses encadre et rompt souvent l'éclat de la chute écumeuse. Ici, le pays plat étale encore ses prés, ses moissons. Des rivières, venant de ses doux, capricieuses, fières, courent les champs, croyant qu'elles vivront toujours dans la parure en fleurs de leur jeune parcours. Mais le fleuve vainqueur les arrête au passage et fait taire ce rire en son cours vaste et sage, où rives les hameaux se succèdent pareils. Puis, voici l'industrie au discordant réveil. Les rossignols, troublés par le bruit et la suie des usines, s'en vont vers les bois frais qui suient. La pluie qu'au matin parfume le muguet. Le soleil, lui, toujours, mais l'homme fait le guet. Voilà qu'il a bâti des quais et des écluses, et les saules cendrés, méfiant de ses ruses, les peupliers fiers ne vont pas jusque-là. Ces coteaux profanés, d'où le loup s'en alla, s'incrustent de maisons blanches et de fabriques, qui dressent gravement leurs hauts tuyaux de briques. Sur le fleuve tranquille, égayant le tableau, les jeunes hommes, forts et beaux, qui domptent l'eau, oublieux, en ramant de l'intrigue servile, s'en vont joyeux avec des femmes. C'est la ville immense avec ses cris hospitaliers. L'eau coule entre les quais corrects. Des escaliers mènent aux profondeurs glauques du suicide. À la paroi moussue, un gros anneau s'oxyde. Pour celui qui se noie, inaccessible espoir. Ligne capricieuse et noire sur le soir. Verdâtre, les maisons, les palais en étage se constellent. Au port, les ventes, les courtages sont finis. Le jour baisse et les chauves-souris voltigent lourdement, poussant des petits cris. Ces vieux quais oubliés sur leurs pierres disjointes supportent des maisons grises aux toits en pointe. Là sèchent des chiffons que de leurs maigres bras les femmes pauvres ont rincés. En bas, des rats. Le flot profond, serré par les piles massives du pont, court plus féroce et les pierres passives se laissent émietter par l'eau tranquillement. On voit s'allumer moins d'astres au firmament que de lumière sur les quais et dans les rues, pleines du bruit des voix, des balles gaies parcourues par les voitures. Seul, le fleuve ne rit pas sous les chalands ventrus et lourds. D'ailleurs, en bas, l'égout vomit l'eau noire aux affreuses écumes. Rang par rang, tous ces flots, fils des lointains sommets. Des chiens, des chats pourris qu'amène le courant, souillure sans effet dans le fleuve si grand, dont la lune, œil d'argent, paillette la surface. Mais qu'importe la vie humaine à l'eau qui passe, les ordures, la foule immense et les balles gaies, l'eau ne s'attarde pas à ces choses. Les gués sont rompus, maintenant en aval de la ville. L'homme a dragué le lit du fleuve, plus docile, depuis qu'il est si large et si profond. La mer, au bateau goudronné, laisse un parfum amer, qui parle des pays lointains où le vent mène. Le fleuve, insoucieux de l'industrie humaine, continue à travers la campagne. La nuit s'avance triomphante et constellée, au bruit des feuilles que l'air frais en perles de rosée. Puis, au matin, encore une ville posée dans la plaine, bijoux de perles sur velours, vert, dont tous ces coteaux imitent les plis lourds. Des fermes au grand toit, baies mouchues, tapis, au bord des prés sans fin voltigent les pies, richesse comme y voit ce paysan pensif, évalue en fouettant son vieux mulet poussif.
fleuve s'élargit toujours, tant que les rives perdent vers l'horizon leurs lignes fugitives. Les coteaux abaissés, le ciel agité, l'air, murmurant et salé, proclame que la mer est là, terme implacable à la folle équipée de l'eau qui vers le ciel chaud s'était échappée. La mer demande tout fantasque, et puis, parfois, refuse les tribus du fleuve, limon, bois, cadavres, rocs brisés, qu'aux montagnes lointaines, aux terres grasses, aux hameaux, aux vastes plaines, il a volé, voulant rassasier la mer. Et tout s'entasse, obstacle au fleuve. L'homme fier trouve ici les débris distincts de chaque année, aux temps obscurs où sa race n'était pas née. Tout le pays est gai, de loin le chant des coqs fend la brume. Voici les bassins et les docks, les cris des cabestons, les barques amarrées, d'où mille portefeuilles enlèvent les denrées. Ballots, tonneaux, métaux en barre, tas de blé. Au cabaret fumeux, les marins attablés se menacent avec des jurons exotiques. On trouve tous les fruits lointains dans les boutiques. L'eau du fleuve s'arrête, un peu troublée, avant de se perdre, innommée, en l'infini mouvant. C'est comme une bataille en ligne irrégulière, escadron au galop, soulevant la poussière. Les vagues de la mer arrivent à grand bruit, blanches d'écume, ayant des airs vainqueurs, et puis s'en retournent, et fort que le fleuve repousse, avec ses petits flots audacieux d'eau douce. La mer fuit, mais emporte et disperse à jamais, remparant tous ces flots, fils des lointains sommets. Muse aux teignes, muse aux yeux clairs, sois bénie. Malgré tes longs dédains, ma chanson est finie, car tu m'as consolé de tous les bruits railleurs. Tu m'as montré, parmi mes souvenirs meilleurs, des lueurs portant et l'eau qui court et gazouille, l'eau fraîche où, vers le soir, l'hirondelle se mouille. Et j'ai suivi ces flots jusqu'à la grande mer. Consolés entre amis, ce chant tranquille et fier, dans les moments de fièvre et dans les jours d'épreuve, qu'on endorme son cœur au murmure du fleuve.